Sábadu kalan semana ne'e, família boot husi grupu Arautos do Evangelho iha Dili laran, ho sarani sira iha Manumeta Raihun. Akompaña mós husi família boot Oka Larandiak, inklui família boot Cristal, kontinua peregrinasaun lori Ilhas Na'in Feto Oratóriu Imaculado Coração de Maria, husik hela rezidénsia família Oka Rudal, hodi kontinua bá vizita fali família sarani uma-kain ida iha bairru Petelanut, Dili. Hafoin remata orasaun iha rezidénsia família Felizarda Martins, responsavel oratóriu nu'udar família boot grupu Arautos do Evangelho, hanesan mós família boot husi Instituisaun Edukativa Cristal, Fundasaun Cristal, hato'o mensajen agradesimentu ba família sarani hirak ne'ebé koopera di'ak hodi akompaña oratóriu mundiál ida-ne'e, la'o ho di'ak husi inísiu to'o ohin loron. Di'ak, hanesan ita hotu hatene kona-ba ita-nia peregrinasaun ida-ne'e. Loron hirak liubá ita hala'o ita-nia peregrinasaun ba iha ita-nia na'i-ulun sira. I ohin ita mai hamutuk iha fatin ida-ne'e atu fó-hatene ba ita hotu katak grasa Maromak nian, ita bele isin di'ak, saúde nafatin, hodi kontinua ita-nia knaar, hodi hala'o ita-nia peregrinasaun. Permite ha'u atu bele hato'o istória badak, Oratóriu Imaculado Coração de Maria, Na'in Feto Dulzar Fátima, hitan mai husi Portugal, no hetan bensaun direta husi ita-nia Amu Papa João Paulo II, iha loron 22 fulan Fevereiru, tinan 2002 liubá. Hodi deside katak Oratóriu Imaculado Coração de Maria no Na'in Feto Dulzar Fátima hanesan oratóriu mundiál. Tanba ne'e, nia prezensa iha Timor, liuhusi ami-nia estudante ida, hala'o nia estudu doutoramentu iha ne'ebá. Entaun, programa Fundasaun Cristal nian, lori Na'in Feto no Maun Jesus. Oratóriu Imaculado Coração de Maria ne'ebé simu responsabilidade husi Fundasaun Cristal mai husi Portugal, hanesan ohin konselleiru aprezenta. Ninia objetivu vizita primeiru mak fundadór na'in-10, no dosentes, profesores ne'ebé hala'o knaar iha Fundasaun Cristal, depois antigos alunos Cristal e antigos alunos de Dom Bosco, e ao mesmo tempo tama mós ba iha estudante sira ne'ebé oras ne'e daudaun sei ativu hela iha Fundasaun Cristal, sei eskola hela iha sekundária, pré-sekundária, to'o nivel mestradu, bele hitan mós ba vizita sira-nia horik-fatin. Depende ninia família loke odamatan. Entaun, família ida-ne'e pertense mós ba ninia oan sira hotu ne'ebé sei eskola hela iha, agora daudaun sei ativu hela eskola sekundária Cristal. Ninia istória ne'ebé la'o. Ninia oráriu iha fulan Maiu ne'e, loloos ne'e vizita duni parókia Katedrál. Maibé ami hasoru amu pároku sira, o prezidente hasoru amu pároku, misa abertura iha Balide. Família sarani uma-kain Felizarda Martins sente kontente simu grasa Maromak nian, no agradese ba família sarani sira hotu ne'ebé akompaña ona Ilhas Na'in Feto Oratóriu Imaculado Coração de Maria ba vizita ona nia família. Grasa wa'in ne'ebé mak ohin kalan ami simu, ami sente hanesan prezente ne'ebé mak furak no aas, no ami la kompara ho prezente ne'ebé mak iha mundu nian. Ami sente katak ida-ne'e espesiál mai ami. Vizita Nossa Senhora ne'e espesiál tebes mai atan ha'u. Liuliu hanesan inan ida ne'ebé lidera oan sira. Inan hotu-hotu ne'ebé sente la fasil. Maibé ha'u fiar katak vizita Nossa Senhora nian ne'ebé mak hamutuk iha fatin ida-ne'e, lori mai ha'u atu fiél, atu metin, atu hamahan an, tuir grasa Maromak nian, no Na'in Feto nian. Biban ida-ne'e mós aproveita tempu atu fó-hatene de'it katak karik preparasaun ne'ebé mak família ki'ik ida-ne'e prepara, karik la monu ba iha família boot nia laran. Ho haraik an, husu deskulpa. Situasaun reál ne'ebé mak agora daudaun ida-ne'e mak ha'u rasik hasoru. I husu nafatin atu kontribui ba iha buat ne'ebé mak ita prepara daudaun. Na'in Feto Oratóriu Imaculado Coração de Maria, nu'udar oratóriu mundiál, tanba ilhas ne'e mai husi Portugal, liuhusi dosente Cristal ida ne'ebé hetan oportunidade husi Instituisaun Edukativa Cristal, hodi bá hala'o estudu iha Portugal. Pesoál ne'e mós nu'udar membru envolve iha Asosiasaun Grupu Arautos de Evangelho, nune'e grasa ida ba Cristal, bele hetan konfiansa husi Amu Bispu, nune'e família boot Fundasaun Cristal simu knaar fiar nian ne'e, hodi simu Ilhas Na'in Feto husi Portugal, mai hala'o peregrinasaun vizita tama sai bairru-bairru ba família sarani sira iha sidade Dili.